Soko TV, uboroso bw'umugusi. Obutuko bwemerongevere na kane mwancho murigereria ase omutienyigo kianda mwako igabwe chiri bubere merongevere na isano nchenkoro kwa Clinton Ndigi na gokwandire andonsia sori no gosaba kwa ngari tukeriga eri Jumatano ria nyara ko bari gukwira senchirengia kwegokire nemeroberio boigo yagendrira sembeo Soko TV asenchira ya bene gokwarigania bono asemesa yama yakuru ensoko ensa ayamo heri torigererie buna botambe na rariaya aenekiwe aseri tukeriga na boigo na rariaya abariki baito bamangana basangerere kuru asemambi yarenge ntambe inde tochiko komanya asenchira yobo ikiranu asebutuko bwe Jumatano igabuna botambe nko batori babere korende ebarongo ya nerero Frida Kerubo tanyari tiko bakago ikirana asenchira yamo hose yendera kinu gosaba gweto nge Jumatano gocha tochiko nyara ko batoko babere heri gosanga amaya kuru ensoko emesa yechinsa isato na boigo ensa ayamo korende homancho murigeria sensemeria yeringana rieke moya ndichiko gendera butko bwarero asetura chieko batoko sanga buna botambe nere Edwin Nyangagu asensemeria ya kabere gosanga ringana rieke moya ritukeriga asetwanya reko batoko kuboria mwanchu murigeria ritko lyarero omo semberereko ndietaki eriga rieke gusi na boigo nki engencho yaye na boigo twana ko batoko sanga negati yabancho barigeria na boiga bananchi kurwa se chinsemo abaru birengereri byabo turache ko batoko sanga enseme yoke goika naye twakoboro nyara ko bakugotoma amaoni yago kubwatakana neri eterio omosemberere konga kyori maete gwetera ase mitandao ito mwancho murigeri ya Facebook na YouTube buna Soko TV na boiga namba yesimi ya SMS na boiga WhatsApp nuregago ase screen yago na bogo sanga na into goika sensema yuge dunyangago no are a sensema igo ikiranire tochigo sanga nere ase enseme yo yeringana rieke moya korende tutarika senseme yo emesa yama yakuru Ensoko ensa yama chakire bono aseri bagaya bari bakombwata syo botuko boiga kwane kyango komanyatura senchire ngiye wetera marugine chibicha tugo sabe karansuike obena into kurbono boikomwere Karibu sana mwancho murigeri abona mayakuru Ensoko butuko bwarero tugochaka no robot rugo ichania ase omubere bumusacho yo maserieta Fred Kerosi nigotoka horene chingoma chimbe emambi yarera segetiye skuru yoboroso ya Kineni eyogotoka meye bunge yabo machoge chache county ya Kisii obutukivene nigobwacha kiwe herigo chikomanya niki kerere tobo gimabwae gosirwa ase enchire yo hasegerige kagairenga no gosaganwa umurikito Dominic Onderi nero gotegore mesema yakuru Ensoko ensa yamo asenchira yobwikirana mwanche monkonyo wene bwo mwana ona gakia serikali nkorerango sabagaki Obo boigo bwena kigweme yekenyoro gya Kineni bunge ya machoke chache county ya Kisii maiga yomobere bumusacha yomobi myaka yigatu aserieta Fred Kerosi kutoka nechinkoma chimbe asekagere mnani gangentwa na kobetwe byoge botukubo kerarero asomobero yo chagotoka emambi ya lero asegetige skuru yoborose ya Kineni yarengeri tukore igoro saa 10 igo mwana uyo nagachanka akari ndagira gasoka goche para rugoro gaiga unasoka goche para marago banga chikumuganya kambura unambura ona mambi na imuka naboka nagende sakurara anyore nyomba buna yabungire na bebungire igo nachiko igora nanyora tayo nyombe ndagira nabe getona nyora noere ogo jago ntengo kero sinonyore getiro gorari gakwete natira natebyo nkwandi ngonkwandi okero sigakwete nyugwete para rora natire ke maana nanyoro nkero sigakwete kiabwata manyinga bamangentete nandanye nyiroro se agaiga nsemo nanda korwa manyinga yani umwana naitire bobe gaki Nyagosira Fred ni gagotebekana aringe n'abantu batane maragoba yigoro abono abamenyi basabire bakorera uburingori ariko manyagosina bakoretege koreke iga lakini kulingana na toko rodo takuru ona sogete
na acokete na bantu baingi batano kuna batano tugusabia serikali tukonye tuboro tutire ebabwate bakorera uchunguzi batebe na kibakuranite bakawe yatukuraire rigi gari kuri segetia semu bara bakaraire nyumba akinje ngusabia serikali ni kwata kugutambe gesi ekete gututiga ngutuka bari ekera ruete nkagarenge bweka lakini ekera agite saigete aba barenge nabo batebe na ngaki barenge nera bakachete gwikire njire yabekeire bakengori igoti bakamanyinga itegete para gaiga bobe nikababenyi borogongoro basabire komenya no murembe rigwetanga kurwasa mangaranga buna iga yoboiti asebono ya matenya gusira Fred yasabire obwena bumwanchi obo kakikanguranje serikali nchikuruna chitungwa Christine na sawaga inanya koroge kone kinga uneke kakinya sanje karanje na irawa wate sinya sadu wate si amone serikali tu wate si kaki umwana ya nyoro weno gwaje konya bantaba nyasa diganje batoke umwana urengo muyo murongo tabwate kebe tabwate ko kimonto kakitata egina kimako to konya kiyo katatu umwana one igongo sabanga ba mintu moyo mino na mogosana nere ebukuya watanga mwaberane muramane ande muruane lakini ikera ekarango mwaberane abebukuya watanga mutware obwanjani buriye satutigerete abamenya mane amatenya gusira Fred go basabira serikali go tugiyobore ndi asense meyega aseba ni go tukibwa cyakiri ko manye ikereto yo mwabo Fred go itu asenchere ngabne yega umubere gusira go rusi wasaiga na kobochi asenya gitari yenkende nane yo gembo aseba no tukibwa cyakiri ko manye ikereto yo mwabo go itu asenchere ngabne yega Mancho murigeria togos kabosio bono noko gendoro botiro kubwatia sabasae kurwase bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nigori tukoria rero bayasokire na kugikirega kore yobosega kore yakore kaneteri tukoria Jumatano eikiaeta habwaso musaya sireta Matthew Chachi abeteka goitwa na gutigirwa chingo machintindi egento kirire barabuku esokeri tukoria rero na kugikira egekorekyo bagukwana nabarikia mangana ase chinsemecho nigo bono ba asamusaya nyal tuko bakago wacherwa nigo bono basabire abanyanyimbo gochakyo botuki boisaine nencheremo yogochya ko babeka byara habonsi baikiranetie egekorekyo muri Kito Caroline Mausa na roboti rwa senchira yoboikira Justice for Chachi. Justice. Viva! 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 Justice for Chachi. Sawa yo masa Marieta Matthew Chachi kurwase bunge ya Kitutu Chache South oyu abeteka gusaga no nabantu batamanyekaneti abo babeta bakomotigera chingo machintindi nabaga gosoka ritukoria rero kurwase nyagitari ya Ramu Hospital abo asabeire asagendrete ko baga kwenyorera ububwenia kuja hapa siku ya leo kwa sehemu ambayo mwenzetu ambaye anaitwa Matthew Chachi aliweza kupigwa na watu ambao waliweza kuletwa na mjumbe wetu wa hapa Anthony Kibagendi kwa sababu ya kumcriticize kwa ile kazi ambayo inaendelea kufanyika ama wizi ambao unaendelea hapa katika Kitutu Chache South. Kijana huyo aliweza kuugua sana, akapigwa hadi akapelekwa kwenye hospitali ya Ram ambapo alikuwa amewekwa pale, na leo hii ameweza kuondolewa hospitalini na tumeweza kurecord statement pale kwenye Nyanchwa Police Station. Tunaweza kuomba kikosi cha polisi kiweze kuchukulia jambo hili maanani na waweze kufuatilia na wale ambao wamehusika waweze kushikwa ili tuweze kupata haki kwa mwenzetu ambaye amesimama kuomba utendakazi bora kwa wananchi wa Kitutu Chache South. We want to request that the government should take this guy seriously and take stand action to this guy. Before hao watu waendelee kuchukua hatua mikononi mwao, tunaomba kwamba wale vijana ambao wameweza kulipwa waweze kushikwa na waweze kupelekwa mahakamani mara moja. Ama ni aje ndugu zangu? Ugasia ameleta hapo ujambazi, ameleta umaskini across the constituency. Hiyo maneno ndio tumesimama leo tukisema lazima aende nyumbani kwa sababu ndio tupadishi uongozi, ndio watu wapate maendeleo ya kudumu. Egati abasai kurwase bunge yo ya Kitutu Chachi mbaba bagwesoke bene na gumwakira pore omusayo yo Matthew Chachi baigona korage byara gochia se bali banyarete kwa baba okole bikole ebyo byo komoita babe bakobwatigwa na kobekwa byara. Tumekuja hapa kusimama in solidarity with the church ili apate haki yake. Kama hawezi pata haki yake na wale watu hawezi shikwa, tutafanya what we call public arrest. Sisi wenyewe kama vijana na kijana mwenzetu ameumizwa, tutaenda moja kwa moja tuende tuwashike na tuwapeleke police station. Kwa hivyo tunaambia maaskari na area OCS na area OCPD wachukue hili swala
kuwa la maana zaidi ili waweze kushika hao watu ambao walifanyia kijana mwenzetu hivyo, na tunataka haki itendeke. Asanteni sana. Boigo nigo baba sabira abanyanyimbo babe bakwenekya ngubuna ngo babali bakobwatia obwene eri babe bakonacha ekina kyabana bego ko babeka byara bali banyarete ko baba okora egekore ekyo eri kwenekya buna omusikyo cha chinkwenyorerale obwene bwae. Sisi tulikuwa tunaomba serikali kuu ya kwamba wafuatilie hii kesi. Juu sasa huyu kitu yenye ametufanyia ni kutuonyesha vitu yenye anapanga katika uchaguzi uchao wa 2027. So sisi tulikuwa tunaomba tu serikali itume vyombo vyake vya dola wakuje wafuatilie kesi ya Ochachi, juu kwa sababu mjumbe mwenyewe alionekana akiongea kwa mtandao wake rasmi wa Facebook akisema Ochachi alikuwa mwizi. Bali hatutaendelea kukubali hii vitisho naendelea nayo. Tulikuchagua utufanyie kazi, si kazi ya kuumiza vijana wenzetu. Sijafurahishwa. Naomba serikali Murkomen ambaye anasimamia waziri wa usalama achukue hili jukumu, ili kwa wakati Ochachi alipiwa mchano beupe, kila mtu alikuwa anaangalia, CCTV zinaonyesha. Tio chachia sesemende niga kirengambi ya manogo chia saba sayabu asoko moikange na baigo ko mutarera senya gitari agendrete ko gakonyora obobwenya na baigo ko yesabe serikali guyaswanania eri kwenekya buna nkonyorari obwene bwaye. Igwa wiki iliyopita nilichukuliwa hospitali bila fahamu, ila leo nimefunguliwa huru na daktari kutoka hospitali. Mimi kutwangwa kwangu nilitwangwa. Naomba tu haki itendeke, maana sina mengi ya kusema. Haki tu itendeke kwa upande wangu. Asanteni sana wakazi wa Kitutu Chache South. Ripotera Ensoko TV Korwa sechinsemo cha daraja 2 ime bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii. Elietaria Nemaosa Caroline. Miamano murigito Caroline Mausa na robotira senchira yobo ikeno mwancho murigaria totigarita se county ya Kisii. Serikali ya kaunti ya Kisii niko bono yabo atokira mariogo yechibesa gwetane chimilioni 50 ochese chinyagitari eriko konya abantu konyoro bugwenia okwana nabariki hamangana chinga kichoko bwato kamarioga yu asenchira ya bene gochese chinyagitari chonsi ase sub county ya Kisii makwanyi bo mugavana bwe county yo Mheshimiwa Elijah Obebo niko bona atebire serikali ya kaunti ya Kisii nigebegete emeroberio yogochia koene kya afya ne chikweguri baga rieri tangani asebono haboririe bari bonsi bagotumeka marioga yo kweneke bunango yatumeka bara senchirengia abego mu waziri bobo chano ime ye county yo niko bona singirere buna amarioga yo nigara chiko bakonya abamenyi be county ya Kisii mulikito wikiri forenge na roboti rwa senchire wikira buna enchira ya moyo gusire birango bya bokoreri bwe sector y'abachenu asinyagitari che county ya Kisii gwetera samariogo bono ni serikali ya county ya Kisii yabwatukira mariogo ya chibesa chetani milioni 50 uchasinyagitari chonsi che serikali ya county ya Kisii. Okubwatoka kwa marioga yubene kuchasinyagitari niko kwakolekana asinyagitari nene ya Kisii Teaching and Referral Hospital abuo asomokonyi bo mugavana Elijah Obebo amono mu waziri bo bacheno Ronald Nyakweba baikerana eliko yabwatuka amarioga yo ali tunele shirika lya KEMSA tuatembe mune serikali kuhakikisha ngama yongo ikale sichize chigwenderete mutukagwenderete tumenye tinga abantu baitumba ale kurwali gwana kugwena na mariogo narataracha make aisene chimilioni sana ibere lakini ngochale kere stokuruse na sasa mwenye serikali KEMSA bate betenga ngochale bwangu lakini amangi narachire ilinda chikonya abantu baita sinyagitari chetu chonse kuna nateba 164 abantu baminto igo make sure ngalende ka abantu tokora nyagitari barwaligwa bakoganya gukwana nabaralia chinga kiara okubwatuka kwa marioga yo ni gomo konyi bo mugavana Elijah Obebo asingirira buna ni ga marioga yo abwenerete ko bakonya bananchi ile kwenyorera obugwenia amarioga achira iga na mange asitinye gitari chito emye yemo na 50 munanye gonga kirenya gitari no enki abusure yacha gite muisonde marioga abona korte ale gai igo elinda abantu betunya konyora marioga bo kirwa kurwaligwa barwaligwa sobororo nanda sobwang kiara bo muri kuganya amarioga achirega iga isaine chimilioni 50 aina marioga ikirega iga togorenye gitari tito ase equota kengese kikyumwaka equota yumwaka the financial year marioga ya tulinekene na konye abantu bete sebabeta ubwali bwabo beraisi na marioga tago tukangata hiyo
Ronald Nyakweba uyoro muwaziri w'obotene umeye county ya Kisii nigasingerere buna amarioga yo nigabwenderete ko ikigwa asinyagitari elia kwa nyabarwire abu asate bire buna obotumeki ba marioga yubobe tiboligo kigwanchirwa ko bara company ne delivery note kere nyagitari ya gagede oda ya marioga ye once kwa receive marioga yo asina rogo sene se delivery note then the number of drugs that you have received yuki ogo waje nyagitari kwa je copy yamu na copy ya majaga na igage headquarters as HBTU headquarters amariogo akoba coordinated from n'abantu bono nigo basemi gutumika mariogo chinga kibarua leterioka elia bakonye abantu baminto mariogo tindagera mukuria mariogo kwanyo kulingana na prescription ya munyagitari iko mariogo kunywa muna urwarite mariogo taiko bandagera tokuria iko toyarende tonyumna tokote buna banyagitari tonyale kugwena togende chigasite chikache bono ekera marioga bwatukiro gocha nyagitari nigo yategera ase bali bakorwa obogwene kwene kebuna oyatumeka bali buya na gwetanga korwa soko baoneria barwire ananake nyagitari achire cha level 2 amona level 3 yinko reporter ya Ensoko TV korwa soba gatagati bo mochibo songo eritariane Wycliffe Orenge. Murikito Wycliffe Orenge gagu mwanchu murigaria kutomanyia korwa se county ya Kisii togoskabosia soroboti rukubwatikana nechisemi nigo bono ekiombe gya Jacob Leaders Africa kubwatarana ne University ya Kisii ritukoria rero bachakia senchira bene umuroberi bukwegeria aboroke be university eyo chinchira chokonyore mirimo okorenda ebintu bitwetanaine no gonchoreria ase enchira okoncherera kwerire bose Green Careers Caravan Sara bogonko noyo mobwa babwatani bekiombe ekyo oyo ereire obuya bumuroberi oyo boigo mutenderi kurwa se abisio moriki obotambe ase abisi yegisemi chegoro consolata nigo bono nere akwanire higoro yemeroberio yokwenekia basayenko enyorera bare emereme yo ngabono nagosiria kurwa se bose kosiria ogosemeria kurwa se serikali yogocha kubarika emerema sense mu University ya Kisii Dr. Roda Uma oyo tendrete hoboyana ne bwe chikosi au nigo bono aikere buna bose nigayane kire buna university eyo nigo yakorera monchoria se chikosi egento kirache kokonya aboroki wabo Bethel Machini no roboti rwa senchera yobwekera kiumbe kia Jacob's Ladder Africa kubwaterana ni University ya Kisii nigo ritukuria rero bachakirio muroberio bwo kwegeria aboroki wa university eyo chinchira chokonyore mirimo ekorende ebintu bitwetanaine no gonchira kwerire gose Green Careers Caravan. Say green. No, shout green. Sera bogongo no yumubo bwatani bekyombekyo oyo ereiro byabo muroberio yiga. And today we are here in Kisii University as the flagship of the Green Careers Caravan. The Green Careers Caravan is basically an advocacy initiative to be able to create awareness amongst young people, both in university and in TVETs later on, to be able to make sure that they know what opportunities are available in the green economy. They range across the whole sector, all the sectors, ranging from renewable energy, agriculture, waste management, and the list goes on and on. Okwana boigo nigo moteni kurwa bisio morike butamba se abisi chisemi chegoro consolata lau nere boigo akwana iregoro yemirobire yo kwenekya basahe nkwenyorera bale miremo yiga amunogosiro kurwa se serikali. The Green Careers Caravan aligns with the government strategy of creating jobs, and especially because in the country now we are strategizing on how to plant 15 billion trees by 2032. We have to do this so that the youth can also get employment, and not only employment, in this particular initiative, the youths are being taught how to start jobs by themselves, not waiting for government to give them any work. Apart from that, there are strategies which are in place that enables or ensures that at particular time when the youths are in need of capital, they can be given through the government's initiative of supporting the youths, that is in terms of loans. Since moye University ya Kisii nigo Dr. Roda Ondimu otende tobwena niwe chikosi ayanekire na igo buna University yo yakorera monchoria chikosi eri gokonya aborokigwa asemerobiri nkabune yiga. Our curriculum is now going through a lot of transformation for assimilation and accommodation to try as much as possible to have our students, right from the time they come into the time they leave,
be able to learn about the opportunity available, especially in the green careers, so that they can begin to find the right skills to be able to prepare them for this particular opportunity that are available. So beyond this is just activation, but the idea is to enroll them, to get them into the job market by preparing them mentally and also skills-wise for them to be able to participate and get jobs, but also become employers. The main thing that I'm learning from it is about job creation from the different fields or from the different schools that we are in. Regardless of the course that you're taking right now, there is a career for you in the green economy, because it includes everyone regardless of what course you majored in, and you can actually incorporate what you learned here in school as your course into the green economy and into the green jobs. Green Career Canvas is helping us get to know how we can create jobs in the after finishing our school and be able to work on ourselves and employ ourselves. Kuripoteria Soko TV kutoka University ya Kisii, County ya Kisii, Ritera na Pethuel Machin. Bemono Bethuel Machini na roboti rwa senchira yobo ikirano. Togoska bosio mwancho muligeri asa roboti rwo kubwatania ne sector boda boda. Nigo wana bana boda boda be municipality ya Kisii barene ki bakogokera enekero banyora hobokoreri hamo nogo sibigwa gwechi pikipiki cyabo anekege machiri cye TVS asa muyobulio enikiwa oyobosa egati yomochi obosongo heyamaega yabarai babo kubwaterana nababwatani ao unarishirika lya Car and General lya rikorwa chilon cye pikipiki lyaba bako enekia umurobelio yo amona kuarigania obokoreri bwe clinic abo enekia bari bakubwatoka amanyinga ochiase bari barase nyagitari ao hegati yari akorekana hase chinsemecho ngamono gosibigwa gwechi pikipiki echo abo igaso kubwato kwa manyinga yo ase kyombekeri kya blood bank kya robosemia ochiase abantu kurwa manyinga iri kokonya obogima weekly forenge no roboti rwa senchira yoboikera abana boda boda kurwa somo chobosongo bono nigo babaneki bakogokera ekero banyoro boroisia no gosibigwa gwechi pikipiki cyabo chomondo TVS amono gosibigwa kwabosa. So rero etwabwate function yenene yo gokorera abantu baito abagende chipikipiki service ya free minus paying kende gionsi no eshiringi ya na ntwabwate spares chikwoni wine chip price and bodo file tinga ngogorare nge na bare konyara kugora rero goikera target yayo kogende pikipiki ase clinic ekyo gyakorekana ase chabisi cyabana boda boda cya municipality ekyane nake kyaregana tugwe na babwatani ba boda boda bakubwatarana nekyombege kurwa chirona chipikipiki kya mogo blood bank ya KTRH amo na liria lya Car and General nigo Moses Yondieki oyoro mokonyi bomonyakerogo okisi municipality boda boda oro kyomogo koye aso kubwatarana egati yabo. Rero we want to thank Car and General nechi company chinde chireme yabo na mogo what credit na abantu banda bange for the support a company ya Car and General ya rule for our people bari within a municipality bakogenda chipikipiki moso au bakogenda chipikipiki cha TVS naboigo ababwatani bekyombe kya mogo nigo bakambuye mono asoko bwaterana nabana boda boda ero kuroba okoreri bwoko balera ogosibya naboigo okobonera ebyoma aserigo lirya inse. Activity gatoka yereta boda boda we create awareness about our products, spares, new units to bwata. Abo igo goikera kororanga na ki boda boda chinjire condition chire chingia na konyora data torenga na ki abankwa na baito ba boda boda na kitoko ba support. There are service clinic ya TVS. TVS is one of our partners. Into what partners? Fan into what box and into what Honda. Lakini lande tuache service clinic ya Car and General. Service clinic yetu ko organize in partnership together tuate bi abana boda boda ki services tuwate induna mogo company also products tuwate ase service cheito egati abira byakorekana na mono kurwa manyinga eriko konya bali bakonyore mebasukano na goitira manyinga mange abwasaba na boda boda besokia na kurwa manyinga gocha seri shirika lya blood bank elio na boy golia basemia igoro yobu yabo kurwa manyinga eriko konya obogima ngobona totegemeta ase bali okonyora bagocha voluntary ribacha kurusia manyinga na kigekora tuacha na saba murao baito ba boda boda tuwaimize ya kwamba
barua amanyinga egere ebangi yaite tware amanyinga for emergency muna to kwa naboni ge tubate crisis ekebe ntubati manyinga lakini bono eimiso toko ba abantu baminto mbalinga bali moyole buya bali mo ikire myaka 16 go chigoro more within 16 and 65 motarwareti ninju mwechitokeze murwa amanyinga akonya barwaire ana nabusa ndo base konyoranga mwaikira ari nyagitari mwanyorire muntu nde nero bwate chi agenda chayo tagete go sine chibesa abaoneri amanyinga igo tokubate abantu baminto ng'amanyinga akurwe kubusa na ndaye na nubusa bono nigo boseme bwaruro gochiasa abantu gwesokia ere kurwa amanyinga ere gokonya obogima. So anybody feel tinga pado no rezi kari na ndo igwete nga amanyinga naro mubera amange so achenero ruzugwa amanyinga konya baroire barororo batabwatia amanyinga bono okobwatera nokwo gati y'abana bodaboda amana mashirika aho nigo kworokire buna nigere buya ekera mashirika akobwaterana erikorwa obaseme gochiasa abana inchi inkoripoteria Nsoko TV korwa gasobo gatagati bwo mochio bosongo ereteriane Wycliffe Orenge Mancho muregeria bano tokotikana naya ene kiwe kurwa se county ya Kisii toskebosio toso se county ya Nyamira asomogaka homoboraka hasa Marieta Thomas Omoyo Mboto kurwa se ekenyoro kiario wankwa ime ya Nyamira nikobona esokire na gusaba musubati omutangani Onyamira obo mugavana homutangani bwe county y'Onyagosira John Nyagarama hasa Marieta na Omunyagarama kumwereneria abana bae habwakagire koira ko basomia asekorende bataranyara ko bakoirana agwikira boniga abana abo bane nigo bono kibarongo bare Ruth Omoyo abegorida Omoyo nabamura Sami Ogoti na Victor Moseti nigo korengana nomogako yo akoerera buna niganya tuko bagako bwatoka abana abo kinga kyo musubati oye ose kinga kyo murugyo anya tuko bakago siria hobogima na boigo na Omunyagarama kerwa gochia koenekia na chiko basomia abana abo kurende tarabairania gwikira boniga muri kito Steven Nyariki na roboti rwa senchira yuboikirana Muboraka Thomas Omoyo Mboto gwekenyoro kiario wangwa ewodi y'abanyamatuta ime ya West Mogirango ime ya Nyamira ekera tukomerana nere nigare nekipatsa tibegati cy'abana abo korengana nere agote bangana abaye mbare nere ne nyumba ya maomo kero kurigereria buya nigenorire naki yarenge Thomas Omoyo Mboto yeninka yane abana bane bari gusomigwa nesikwaso sibo ono abana bagacha bakaibwa no muswatu kugura nawo bonekera abana abachi gusomigwa abana mparengo chi twins kinyaruka ibabere nabamura babere ekere gavana ya baire ya chikoba somye scholarship abana bagasoma bakaba munamba akore chiskuru ekera bakore chiskuru tuka expecting abana bambairane gochanga bono mwali oya bana amba chiti kuirana twachire go turesi abana finally twanyore ngamba kore tiki kuirana ngo kaiyo bono na kitu kumetinga abana aba ebachete gosoma ngai bachite fact bono na boto gwete ruma singa abana base nari bari kona ko turesi tore lakini eventually nkona goikeru bari korengana na Thomas Mboto nigakweranga nigo aenanete abana bae bane abo bare Kibarongo Ruth na Lydia Omoyo nabamura babere Sami Ogoti na Victor Moseti gochia somo swati omotangani Nyamira na Omunyagarama eryo acheko basomi hasekurende batanya kwirana na inde njira wometega kurwa baide abana abo irana ne konyora muntu ndeto komenya ne abana abo no bachite bakaiwa ibona bo imenyete njugiye agoro gurutu na Lydia ayo mo Lydia Omoyo balinge twins no yo makuru ona abade bakuru gusami Ogoti no yo makuru kwa Victor Moseti omongina oyo na Omunyagarama bunu mongina bwe gavana ntugwete ngane rore ko nacha abana bagutira omori yo tukatuka ngane rore nabo bono nturatwara obumaene bwisene ngane rore nabana aba lakini ende yatebeka ngane rore nabana bono ntuntu kumanyanga omongina oyo ere ngayia kare nabana kabaruseti abari bwiya bakagenda sobo nende ngina karuarete finally bona abana bakuri chiskuru bono ntumaitinga omongina ombirenge alikia bwate nabana
nigo ya mate yuyereranga abana abumba onetiwe gocha somo subati bo mugabana Nyagarama ase basabire ng'abana abo bairaniwe ngasobo nagokonya ise bana bambao nili kurwa because abana bane skuru barenge ogwese yarenge nsa somo gako yango abana aba ina ya rwadike rwara kamurwaria kera namurwaria egajikanyarikana tinkunyara kumurwaria muna rware to kurwara kwaye ya rware te etiuma yarenge inside head radio toilet bakanya ba kunyarika njitibone ke ba nda ida wana bane baira no so mujiyo yone ikiagera njibyo kamenye enjandike Steven Nyariki Mbunde, Ensoko TV, Nyamira. Biamono murikito Steven Nyariki kurwase county ya Nyamira no roboti rwasenchira yobo ikirano mwanchu murigera chidagika 30 chiabuto kirigoro yensa eyamo ya bono botuko biamona soko gandra kubwaterya mayakuru ensoko ensayamo kugosabana ndenga toskare tokwero mutumokomo kego ase studio ya kabire tokorena ntonyara kuba toko gandra amange bego tonyura litkoryaro rie Jumatano tubwate ensemeria yeringana rie kemoya togochigosanga nere Edwin Nyangagu hoina chika okumanya oikira ndase studio ende tochiko kwandra rie teriga omosemberereko tomanya ine rie teriga nerie kegusi na ndonye rie kegusi engencho yaye nerie yebuna botambe naboko sangana intwe na yebirangere byago gwetera se mitando ito ya Facebook nabo YouTube ne namba ito yesimi SMS nabo WhatsApp noerega gwase screen yago 0788666663 to ikasense metoskare Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Aye tata suka Aye baba suka Aye gase iton suka Ouru Superstores Eye neduka mabongia Eduka wetani eduka Ekoni bintoru wanchaka kuchakira Ebyobu agachibuna Amabati yechigeji Obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetawisirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kuri jeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores aso mu Cyobosongo ebara ya Hospital Road amagajo Uru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto asamange akisimie namba 0111161500 kusetome email info@orusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X Facebook na Instagram Uru Superstores karibu nyumbani Asomo Kenya Uru Superstores yonyore bintebe abakoro bagateba iga amabera kumukibegwa na sagaru mwabo gutagutuga bana mbagesya gutuga enchera yaye neringa endagira kera senka yawo tiga benka yawo barayiguta abaisiko batarache koyenyora abamura nabo bagutwara kisimbagera yesurate nabo bagukama nogani tsemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde
abarukiwa baito nkonyora baro bakonyi wa masomo gwetere njira ya help nechikosi chito nigo chigwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuhakiri simi asenamba 0757331085 kusitulikere email liatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae Yondo mwalimu Mokonyi deputy principal ase college ya Liatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Liatirimba Technical and Vocational College. Liatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Liatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mwancho murigaria karibu sana naenda sensemo ya kabere ya mayakuru ensoke ensemo biamo na soko gendra gotobwatira na bono toko gendra gukomanya hasorbotiro kubwatia maseneta we county ya Nyamira commissioner Okongo Omogeni nigo bona mochirie serikali ya Kenya Kwanza hase ogokonya obugima gochia saba Kenya kago kwana na bana inchi asa matanga yoko enia abana babere ebe myaka 5 ni myaka 2 abo bagwiretwe nomote bosene nyomba yabo imeye kenyoro kirandi ewodi ya kyabonyore bunge ya Borabu county ya Nyamira nigo Okongo boigo hararirie osararie kokoyoko mubwata sio mwaziro mokoro Dr. Fred Matiangi ase iganga yae yokoria uburai bwense Okongo niga singereire kugikeria umuroberio bukubwato ko bwenia kuru ase serikali osha uyogendrete komochigwa haso gotaikirania hebirengo na boigo nigo bona agikeire okonyora gwe bonus ya insa sabari mibeke meriye cha kuru ase orongoro gusi ndombire bisaregete ekaro Fred Matiangi ari kuru ofisi konyore ererwe gari dio moro ngiye kuru kwesegere Igetange yari kuru Narok etenene bombe ebeke breki konge echustani ari Kisii hoteli nera ali kuru Nyakoya echustani Nyakoya abantu ba Kisii babetero egende Kisu one kero umweshimiwa president Ruto irede kerogo n'abarayi bande bali uda batebire ngangurusi bali egari yubetele nikonge mwaje ruikonge Munerusi weji kote na Kisumu mwanja mangana yo barenga mwakanire nga yumo bwa ega ali to tawote yo mu president nga ega ali yo molero nero twatagete to rusiye chai ikonge eto irene direct Momba igogo tagota una moto na tele singo istini na ina murusiye ga ali yo molero mangana yuno mogusito agore twakani ese kaulia yamo ekero mheshimiwa Dr. Matiangi alengo ofisi na alendo tali chiko twabwaterete ko rubunge yoko konye kamelieta yecha ebona siakinete ekere president irete chikura igado tedinga nkapanga kilimo mwewelegete akia tatanga tafanya nini tatengeneza chai mwewe tatengeneza maneno ya sukari tatengeneza sio mtaleta kose asirafa bye Murasi afanye wana nyuwele na mbuli sonye kweli toto kai kuna mbuli. Wana utaite tote yo mu president dira. Ege ndigiro ko totainga no chota ale Nyamira. Utara ali ne ndege ko Nyamira. Amangane yo totainga bona shilingi 12 tumekata. Mwaje ndio bona shilingi 12. Onye president ya jira baka mumias. Orusi kila za serikali. Obekeire abali mibembe siye kibaza cyesrekali bayiwe bonus kuzanya kwebe ikintu cyezo gikoruseliwe omutaite bonus yitoirane ese yakoreki ekiara ntusiri gosina ina takiro kitolendete ndo mugusi amenyerete nendo bekoro kwebo Mwancho muregera tutegata se county yo ya Nyamira hebarasa yarangirwa heriko ayana
okona no gwenchira yerikori gochia so yo menyete no bari masa mareta kerongo onchaba kurwa se kenyoro kya biye gwodia kya bonyoro bunge ya borabwe county yo ya Nyamira nigo bono yere ranchira aso kungsano gotindi kwene kiwege ntokira ogotenenigwa kwebarase yo nigo bono ababisa bechindemero kurwa se ABC ye county ya Nyamira no mokonyi bumugambi wechinsemecho bataikira nari chibu ase nga nigo oyo ribetie enchireyo hakuro kurwa se kyombekeri kya babisa ba Kenya Air Force egento bono kireta manyi bechinsemecho nabo igo botenere kurwa ensemeyo komobwa ase bono bonsi ase rio geri mobasabire muntu yo menyete no barema anyoro bwena bwae Garara ekene neke tobwate ekene tobwate neke abana bachandiki ekene tobwate neke bono oratiga Mbona tusitoye ino eyimanya sign tie tema sign your office. I think Mugambi are not being fair to Kerongo who is a person with disability. That one I must tell you here. Nande ko teberia iganji sei todo daga mugaso Kerongo ye kerenga na ki ara enwenchera kolengana invitation yeye. Pia tuende tujue ni nani. Sasa hii hatuwezi tukiamua vile mnataka hatutatatua hii shida. Wacha kwanza tuende tuulize hii tupate kama alikufa tujue alikufa. Uliza watu wa kijiji wa nyumbani. Sisi tunaenda kazi nyingine. Sawa. Tumekaa hapa ya kutosha. Pia mtu ene huruma. Tunaanza kupeleka mnataka kutupeleka hivi. Okay. Tena kwa mapi yetu sahihi. Iko. Kwa mapi yetu hakuna njia sahihi. Hapana chief. Wacha kunyanyasa Kerongo. Unakwanga na nataka kunyanyasa Kerongo njia iko. Unachoma mara ya kwanza vile mnasema ilikuwa fake. Lakini mmepata. Lazima tuangalie. Hapana, hiyo ni Kiswahili kingine mnaanza. Kiswahili familia ni sisi. Ni sisi tulikuwa huyu ndiye amesaini njia. Sasa mbona mnataka kutupeleka mama? Huyu ndiye amesaini njia. Na chitaiga mwaka 82. Ekero na chito mochio yo baba moya ari ndingi nonjo enchererie ere moinario omugaka na arogorete moinario ori korukuosutu na agorete agantu karia kanyerere gakabeke itibura korwara mutia akabeke skulu korwara abanyene bagacha bakaonia omugondo oyo lakini enchererie yare kwenda bakamwa baba no yarindi bakaroche bona kero baba acha gukwa akari omwande eri na bagaka baitu baku akari omwanda agateba nga chinyombe chisato obole mobo bwane igo boko bagani abamura batatu bamura abande mbali kwaego tugachikobori tukateunga inwe ntundo lya bonjaba tukateunga yaya nechi nyomba isatu kiko ba abamura abanene onime kibando ime abana bakunya gose Togoska bose mwancho morigeria Charles Ndege oyoro motenderi bwa bana biasara abakena boigo aba engineer nigo wana atebire mbuya mono gochia somo waziri wenibo John Badi asokoreta homoroberio omanyakaine buna e-procurement boigo nigasabire aba governor bali balense kyombekeria Council of Governors koenekia buna nkoira bale chinga kichabo gosemiwa igoro yomoroberio yo e-procurement erikoba ebunensemo erie negative gochia korenta obosegochia koenekia ogwakono wichibesa nemiroberio yonsi ya konde serikali gosoa asamangana ye digitali asamalieta ngoro Charles Ndege inchendo monya kirogo bwa bafanyi biashara bali abake aba engineer abale michipara bonspi Kenya ngima omoroberio bwa serikali gutumika ekigwango kia digital kia technology ya e-procurement elitonyoreta okora kitende online digere obukurumi bosire na konyakoyana na amangana ya chikikibaki igonda abakaneli mbia mono nande andonsia simora bagusi tiga twense tubwaterane mona bagusi abana bantu ba minto tubwaterane aso mweshimiwa William Ruto tubwatse serikali yaye eliye kole gepindi kiaye enga kiere mutu na into bagusinto gambe mbia abantu aba ekeombeke kia Council of Governors mbali batara mbarake manya buyangi kere baire chinga kiabo koereswa na libarake manya nikikere ntoriga igase kurwanirira muna serikali kurwana noyo igakoro yotakora etoriga iga tokore gento kego beta obugima bwa abantu bonse Kenya elituikire chinse chinde asichekira mangana technology ekiombe kia Council of Governors egina kero kyo kereke mokia bgia kanire amangana aya igaya e-procurement njenda atebe na ekiombe keiga gikwanerwe baereswe obuya bororo because ekero technology egocha with cost mbale bago tugutusiko dande mbale bago tigara assess system Mwancho morigeria wikiragwo no tugikira omwerio ase emesa ya maiya kurwe nsoko
ensa eyamase enchira yo oboikiranu korende toskara sengenche ensemo ya kabere Edwin Nyangago onyara koba kagoikirana ase studio iri tujigo sangen semeria yeringana rieke moya Edwin ngaki boire ditkuria gonga kiria gorobire boire obia ditkuria nembi yali wikira bono gatindo chiwa kongubondi mbia mona so wikirana ase studio lero ni chubikande ebarongo yana yaskake na bondo uche tiante bembia mona so kongarigania barongo ya minute iyo none ninje bone ke otoko babatata maiga ko batatu na lisugurigo se enyongo senya karuge kunyara guikaransa kurendera nere ntunde ntanga nturache turuge ligi ri moritai lakini ndoto wara baba asenge njori ge ria gatatu no mwancho morigeria oyo toko sababono abe na intwe kurwa bono hase toko chia ko iromo timokomo kega se studio kabere toko irana tuchikunya kwa batoko kwandra rie tatu akobore mwancho morigeria omosemberereko onyara ko baba bateberie teriga aya nori manyete nerieke gusi nengencho yaye neriye tarache koigwa ebirengererio biaye Edwin Nyangago ase studio Tosca